Tuni a houlimpih ding uh ahihleh i unaupa Thangbiaklal Valte, Pi Biaklal chih min tom ahi a. Biak, hiai show a non tel theih ziak in na tung kipahthu kon gen ahi. Na degree leh na siamsinna ka et a ahihleh Master of Church Music in Choral Conducting, major 2017 to March 13 to 2020, Philippine Baptist Theological Seminary, Baguio City chih dia, bangchi pronounce dia? Baguio City. Baguio City maw. Hiai show a non tel theih ziak in na tung kipahthu kon gen ahi. Na course non zoh theih tak ziakin congratulation leng kon chi ut ngal a. Thank you. Bang ziak a hiai course na va lak, Master of Church Music in Choral Conducting? Ei gam a kha music lam ah leng i na hih thei thou a, talented ability leng i nei ua. Huchi kawmkawm in a neuchik development bang a sam om gige in ka thei a. La leng siam thei mahmah ua. Music lam ah leng skills i nei mahmah ua, ability leng nei maw. Hilele a sam om gige. Huai kha discover ut chih di hia, develop ut ka hih ziakin hiai Master of Church Music kha tum tinten in ka na pan ka na la hi. Music nang a dia na lunglut na neu a kipat lunglut a bangchibang music nang a chu, what does music means to you? Nang a dia music kichi bang a? Music kha kei ka neu a kipat a ka na lunglut mahmah hi a. Nidang in a i neih zoh lou ziakin a guitar khong ana kitum, ana kinei zou hamham ahi a. Huai khong tum in a, a chin a kisin tou a, kitual tou, kitual theih tou hi mai. Kuamah a kipat a zil di chih leng om tuan lou. I gam a koi hiam a staff notation khong va zil di. Ahihkeileh music chih dia music taktak systematic tak a zil di chih lele, kuamah hon hilh thei di leng om tuan lou. A tangpi a chords khong kizang ahi na. Huaiziak a hon hilh taktak di om lou in. Mahni a cha khotual tou theih mai in a lunglut himhim. Neu a kipat a ana lunglut himhim ka hi kei maw. Ahihleh Philippines na va pai ma khong in nang solfa khong, tonic solfa khong na hiai lam a na zil sa pai maw, ahihkeileh huai lam a va zil na pek a? Ha, huai lam a ka pai ma in a tonic solfa khong ka na zil a. Intermediate course leng ka na zou a. Huchiin a tonic solfa thei in a ka om a, a bik tak a ka omna saptuam EBC ah leng hiai tonic solfa khong hilh in a church tuamtuam maw, biakin tuamtuam tuailaite lak khong ah la pawl khong hilh in a ka na kizang a maw. Huchi kawmkawm in a hiai Lamka North Division Choir bang leng ka na enkai tou kha a. Huchia ana kizang tou in lunglut tou semsem, a poimohna thei tou semsem chih di in te cha. Kia. Hiai degree kha Master of Church Music Choral Conducting kha Philippines City lou mun dang a offer om lou hia, why Philippines, bangziak Philippines khelkhel va zuan kha na hia? Kei leng 2006 a M.Div ka na graduate a kipat in a mun tuamtuam US khong bang, tua Southwestern Theological Seminary khong te'n leng a nei ua. Huailou Singapore Bible College te'n leng a nei ua. Huai chiah India sung a leng Bangalore a leng a om a. Zil theihna di chu tampi om a. Huaiziakin a Philippines bangziak a ka na tel hiam i chih leh, Philippines kha khovel pumpi a amau la pawl kha a siam pen ahi chi leng leng ka chi khial kei dia. A ziak la siam thei mahmah ua, a lunglut mahmah ua. Hiai Philharmonic Choir chih te loi khong khovel a ana minthang mahmah pawl ahi ua. Huai chiang in a church music zil di a leh, tua Patkai Christian College te khong in leh, Master of Music, Bachelor of Music chih khong nei uh maw. Hileh ken ka na lunggulh mahmah leh, church lam mah lunglut ka hih ziak in a, church music mah deih in, huaiziak a Philippines a, kon et chiang a, Southeast Asian countries te a kha, Singapore a pen man tam lua in. Man tam lua chiang a kha, kizou zou lou. In India sung i chih chiang a, India maw, Indian classical khong hong hi kha thei, chih sim a launa toh i om in. And Western mah i lam tin kingaina i chia, Western music mah khoih uthuai i sak ziak in a, siam uthuai kisak ziak in a, kon et chiang a nai pen Philippines a maw. Philippines Baptist Theological Seminary te'n Master of Church Music, Bachelor of Church Music, Associate in Church Music pe thei chih hong mu suak maw, hong mu hian. Huchia huai lam hong apply thei. Okay. Ka hi. Hiai Philippines kha India toh kinai tawk mahleh i currency uh kha US zang, currency zang hia ahihlouhleh finance, in terms of finance maw. Nu leh pa te'n sum khak chia kha conversion bang chia financially manage a haksa thou hia, living standard bang chia. Midang nang bang a hiai dan a theology ahihkeileh Philippines khong laisim dia va pai dek hong om ta leh. A haksa mahmah. I theih leh leh chu tua huchibang a pai ut khong a sin ut maban, kalsuan ut, kalsang tawi ut bang i om zenzen leh hi. Sum kha hiai lam a India khek a dollar khong a puaklut maw. Huai kha puaklut thei zahzah puaklut khong kha a safe pen din ka gingta. Huchilou ken ka va pai dan ahihleh, ka va kimanage dan ahihleh, kimanage haksa mahmah a. A ziak chu sum kineilou, sungte'n, family te'n kha amau neih dandan an khak uh ahi a. A ziak chu family support a kihihna. ATM ka zang a, i platinum card kha. ATM card kha, huai kha, ATM a draw khe ziahziah mai. Huai a poimoh dandan a. ATM a i draw khiak chiang a kha, for example a, 10,000 bang i sungte'n hon khak uh hita leh. 10,000 lak a kha 6000 khong kila khe zou hamham maw. A dang teng chu, conversion fee khong ahihkeileh hidden charges chi un chin, huchia. Amau bangchibang a kizik a chih kitheilou maw. Okay. I sungte'n kha sum tampi nei a hong khak lou peuhmah di uh hia maw. Huai living standard a sang thou, management bang a chia sum conversion thu tuam hita leh. Philippines. Philippines kha, kicheina toh kisai a kon gen masa dia. Kicheina kha amau ana westernize mahmah ua. Huai ka chihna bel kicheina toh kisai chia a utte smart thei maw. Tua kei va omna mun Philippines kha tamzaw gam lum mahmah hi'n chin. Hilele tua kei ka va omna mun tak kha Baguio City kha, the summer capital city of the Philippines kichi ziahziah ahi a. Huai chu gam vot penpen ahi a, 18 degree Celsius khong hi tangpi maw. Gam nuam mahmah. Hong lum dek panpan chi cha kha cha, fog khong, mei khong zu ziahziah ziah la cha. A ute'n coat khong silh thei, a ute'n T-shirt khong te leh om thei. College kai bang leh, formal tak a leh kichei thei. T-shirt vuak khong te leh kichei thei maw. Huai cha church pai khong leh huai dan a pai. Formalities a leh kichei thei, formal lou a leh kichei thei maw. Huai dan a pai a, hilele nek man a chu tam a kiseng a, transportation, khosung paina, market paina chih khong maw, taxi fare khong a chu tampipi kiseng maw, expensive mahmah in. Bangchidan dan hiam a Pathian hehpihna toh kisinsin thei chih din thei pai toh. Innkuante'n la sum deihkhop zat hong khak lou peuhmah di hia maw, hileh i foreign gel lou state dang a i om leh chu hong kikhak zahzah chu hawm thou huai hi mai a. How do you manage yourself? Bang na chi nang extra income ahihkeileh sum zonna dang bang na chi kimanage a? Hiai toh kisai kha, kei leh ka subject khat uah kha, Supervised Ministry Program kichi SMP subject om a. Huai SMP subject kha, ut leh ut lou a student i hih leh chu church a ki involve teitei di. Church khat bel teitei di chih om a. Huai church bel loute chu huai subject a fail di hi mai. Practical. Huai a fail ua leh chu graduate lou di hi mai. Huaiziakin a huai kha, theory a i zilte kha practical a amau church a i involve na church a kha kisem khia maw. Huai dan a pai ziakin a, involve lou theilou, Saturday, Sunday, hiai weekends te chu busy ki mai, busy schedule. Huai kha la pawl khong hilh, praise and worship team khong a va tel, huchia kha, amau a church te mahmah khong leh va train, thu khong va gen, chia, kizat theih dandan a va kizang, Pathian na leh va sem kawm maw. Huchia i om chia kha, Pathian leh kipak, huai bak a, a church leh kipak in amau kha kipahthu genna, i chi a, ana pe zel uh maw chia. Huai dan khong toh chia, ki om tou in, nek di khong chu, paiman di khong chu kinei nei, chi di te. That's very interesting. Lunglut huai mahmah huai kha, poimoh mahmah mai a. Gamdang a i om leh chu, inkote chauh a ki depend leh chu, financial tight mahmah di hi a maw. Bang a Philippines khong om chia, inn lam te khong ngaihven thou hia, inn lam news khong na en hi, kei leh YouTube a inn lam trending ki follow thou hia? Inn lam na thu kha ana ki ngaihven mahmah a. News bang ken ka ngai nuam a. Ka na ngai gige a. Okay. Huai chiang in a, hiai Weekend Horn khong maw. Lunglut huai pipi, i gam develop a om theihna di maw. Tua i nuam, i niam lua chihna bel hilou maw, in leh. Bang chihna a, a sang lam zuan kalsang i tawi thei dia chih. Tua kisai khong chia discussion tuamtuam hon neih te uh kha. Kipahhuai pian mah ka sa a. A host te leh siam uh kon sa. Kipahhuai mahmah. Hiai technical thu i music a i lut taktak ma in Philippines culture kha bang a chia amau nek leh tak zonna bang a, what are the Philippines impression na neih dan bang a? Philippines, Filipinos te. Filipinos te kha ei toh kibang mahmah ahi ua, singtang mi. Amau leh, tua ka va omna mun chet, tua Baguio City te kha Cordilleras mi ahi ua. Cordilleras mi chih chiang amau kha headhunters khat maw. Okay. Unau Naga te bang va lut un chin, a puan uh khong a leh, i traditional attire khong a leh kibang maw. Huai chia ei singtang mi ten, hiai lam a tribals ten i neih dan a khuang ta chih khong leh amau nei vek uh maw. Okay. Huai chiang a dak bu i chihte, dak bu, neu chik chik, huai chia dak pi i chihte khong. A te khong leh amau leh na nei vek uh maw. I tradition kha kibang mahmah mai, i culture leh kibang mahmah mai. Hileh amau kha tuma lam a hun paisa, kum tampi paisa kha Spanish te nuai a, opkhumna nuai a sawtpi na om un. Huai zoh a Americans te opkhumna nuai a om nawn chia. A culture mun khenkhat khat a chu mix up uh maw amau leh. Hilele, kitenna khong om chiang in amau traditional khong a dance khong nei uh maw. Huai chiang khong a chu ei lam toh kibang chetchet hi mai. Hiai Indian i kichi tak na ei chu North East te, main India, mainland India va pai chia, Chinese, Hong Kong, Bruce Lee, Jet Li, bang a Chinkies khong chi ua. Philippines khong chu amau mi toh kibang lou in amau pau ngen a pi zel hia. Huchi ve. Philippines a chu amau mi hon sa om chin maw. Amau pau ngen a houpi. Amau pau hong houpi masa uh. Philippines president pa, president, prime minister, president a kipuang in a maw. Huai pa kha YouTube khong i et chiang in eccentric bang a mi dangdai mahmah mai a, a lau thou hia bang a chia huai pa. Huai pa kha mi maimai lou khat ahi a, mi hangsan maw. Huai chia man kha diktatna ana tawisang mahmah maw. Amah kha simple in chin, huai pa kha thil dik deih maw. Respect mahmah uh ve. Maw. Philippines gam tu malam khong a, tua President Duterte maw. A om ma khong a, leh President tampi ana nei khin uh hi ven. Huaite toh hong compare chiang ua bang chu tua President Duterte pen kha phat mahmah uh ve. Hilele human rights lam bang khong i et chiang in drug trafficking khong handle dan kap lum toptop mai, kap lum toptop. Hiai kha kuaman soisel ngam lou hiam a. Amah kha mi gom mahmah. Tua bang leh, kong pai ma, hiai COVID case kha tam thei lua, more than 7,000 maw, 8,000 lam khong niteng a hi gige maw, new cases kha. Hilele, aman kha tamveipi chu pau khe ta hilele, khatvei hon gen khakna, ka na ngaih khakna kha. Hiai toh kisai bang leh, a case kha sang baih lua maw. Sang baih lua, ziak a bang hiam koi lak hiam khat a chu corruption om ahi maw. Chin chin, hiai toh kisai ken ka deal poimoh di chi maw. Bangchi deal aman? Aman kha bangchi deal dia chi chu ken leh thei lai lou maw. Hilele, COVID kha sang lua chiang a. Amah leh kikhemna khat dia ki um mawh sim hia. He, he. Huai dan deuh khat ngaihtuahna nei ve man ne. Hiai subject leh kikhemna lou hia chi leh Lamka leh one of the hottest debate hia, this is part of our subject maw. Na profile ka et a leh, choir na et khakte Bethel Baptist Church Choir, EBC Lamka North Division Choir, Aurora Hill Baptist Church, Baguio City, Philippines. Huai banah na academic performance et a leh PBTS Star Award for Church Musician, PBTS Sol Samante Internship Award na mu. Hiai music kha na hinpih taktak hia? Are you born to be music? Music develop na khangtou a Pathian sapna ahihkeileh lunglutna hia hiai? Hiai music kha lung leh ka na lunglut a. Kei hihtheihna lam in leh ka ngaihtuah a. Ka calling leh hia maw. Tua etsakna ding in a music ka na puaknat mahmah khat bang leh, music toh kisai a kha, ei lam kha, den lam a ka chih mah sa mah bang in a, skills kinei lua, ability kinei lua maw. Hileh, proper learning chi dia, systematic taka music ana kizil khalou, hong hilhtu di leh om khalou. Kei bang in leh, tua tonic solfa bak a, maw bang a, huai ban a bang chia. Chi chu mihing kha i khang dungzui a, i knowledge leh i khang ngai ven. Huchia khang ana ut sam hi leh, hon hilh thei di mumal omlou maw. Huaiziak a huai kha ka burden lian mahmah ei ka ma dia maw. Tua leh music theilou kichi lou, kuamah ka chi kei a. Music kithei lua. Mite tum bangbang leh kitum siam maw. Hilele, huai ban a bang. Okay. Ai, next step di bang. Na burden chu to take music, i gam sung music kha next level a lutpih. Ha, next level a lutpih ut mahmah ka hi. Hiai i gam sung leh music sang ken chu ka et chia, ei mimawlte layman point of view a maw. I zilna neiloute point of view a et a, church choir te dress nal taktak, every church album thoh maw, khawmpi chia kha choir kidem chia kha. Maimai lou toh kibang hi lele. Huaite ban bangbang a na va zil beh, music kha bangbang a neu khat. A viewers te non enlighten thei diam. Ana thuk dan, music kichi gil mahmah hi dan khong. Hiai toh kisai a kha khenkhat ten, kei va zil pen tak ahihleh, i Master of Church Music ahi a maw. Church music hong kichihna sese ahihleh chih kon explain masa dia. Huai chu, tua hiai secular music, Master of Music kichi ven, Bachelor of Music chu. A zil, i zil pen kibang maw, a subject leh kibang. A tamzaw hilele kou kha church music i chih kha theologically well trained leh hi maw. Okay. Theological subject leh la hel tel maw. Huchiang hi un. Kei bangin M.Div kha 2006 a na graduate sa ka hih ziakin hiai GBC a. Ka na graduate sa ahih ziakin a, tampi ken ka lak ngai nawnlou maw, ka lak sa ahih ziak a. Ziak a music subject bang tampi la thei. Ahih a ka na lak, tua ka lak uh kha, tamzaw piano, applied piano kichi. Piano kha la a lou theilou lak ngai. Huai kha khat teng kha khatvei performance om maw. Okay. Piece khat kha tum lou theilou. Et lou a maw. Huai kha professor te mai a kitum hi mai. Huai kha, huchia amau scoring hong pe zel maw, score kha hong pe zel. Huai dan ahi a. Huai lou. Violin bang leh ka va zil kha, huai lou, cello bang leh ka va zil kha. Huai lou, conducting chu ka major na maw. Ka choral conducting. Huai lou, hiai hymnody, hymnody kichi chiang a, Christian hymnody tua, biakna la te i zat uh hymn maw, hymn book toh kisai. Bang a, a manphatna, bangchidan a, miten hymn khong ana survey ua, analysis khong bangchidan a bawl ua chih khong maw. Bang a, bangchidan, tulai contemporary la tampi hong suak thak om ve leh maw. Huaite toh kisai hymn, contemporary music leh traditional hymn chih khong ka va zil a. Huai lou music theory 1, music theory 2 kikhoih in conducting 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pen kha ka major na maw. Hong hi in. Huai lou, kei Baptist school ahih ziakin a, Baptist, Philippines Baptist Theological Seminary ahih ziakin a, Baptist history bang leh theih ngai a chi ua. Huai pen kha compulsory lak lou theilou maw. Baptist lou AG khong, Sabbath khong leh church tuamtuam, denomination tuamtuam a kipan mi, khovel pumpi mun tuamtuam a kipan hong kipan ahi ua. A chi ka zilpihte uh maw. Huaiziakin a Presbyterian i chih khawm a leh, hi tou. Hilele amau leh a lak uh ngai maw. A required subject ahi ziak a. Church history. Church history, Baptist distinctive kichi maw. Huailou musicianship 1, musicianship 2, musicianship a kichih chiang a kha, musicianship a kichih chiang kha, hiai reading notes maw. I va zilte pen a practical a apply hia maw. Chih khawng ahi a. Huailou choir a leh tel lou theilou maw, kou PBTS in kha choir nei in huai pen kha Tanglau kichi maw. Tanglau chih chiang chu light chihna hi'n chin. A choir chu meaning kha khollou hilele, amau ana lamdan uh i ziakin a huai chu kipom ahi mai. Subject tampi ka va khoih kha. Huai chia Indonesia te music hiai angklung, marimba chih khawng maw. Huai chia Filipino te lak a thang mahmah. Hiai, ei lam a i theih didan a chu guitar neu te amau rondalla chi uh maw. Huaite khawng leh kikhoih. Tam music tampi kikhoih, kikhoih vek. Okay. Cha. Hiai dan a degree sang a music zil church choral i chu conduct na chi hia. Hiai dan i gam sung a midang na theih a tam thou hia ahihkeileh refer thei di. Ei lak a ka zilpihte khat ahihleh keima na zou maw. Tulai takin a i unau CBA te maw, Chin Baptist Association te music promoter sem lel, Tian Muanthang maw, Tian Muanthang in a sem a. Aman ahihleh Master of Church Music ahi a, Ministry Leadership ahi a maw. Ka major kibang lou chi ding te, kia pen ahihleh choral conducting a pai maw. Tua nang na degree hiai sangtak, music sangtak na va zil kha. A college khawng hilhna ding music school khawng a om khol kei a, nang na aim and objective bang a. Hiai na zil zoh chiang how to impart music, ei gam mah zat di hia, ahihkeileh college omna i degree zat ding. High musical degree sangpi toh, i top class music school a hilh di chih khawng hiai na lunglut bang a na. Tu leh tu a chu, Pathian in hon sapna hi'n leh ka thei a maw. Tu leh tu a chu ei lak kha lunglut huai ka sa maw. Pathian kiang leh ka thum ahi a. A ziak chu music kithei mahmah, den lam a chih mah bang a kithei hilele, next step lutpih uthuai maw chih, uthuai ka sak ziakin a. Lamka khosung chauh a siam lou di maw. Unau Nagaland te lak a leh ta di maw. Ahihkeileh Shillong khua leh, Bangalore tan khong a leh, paka, huai a, Southeast Asian countries a choral competition thupi taktak om maw. Huaite khong bang a leh lut khop thei di a. I gam chi di a leh denomination tuamtuam, church tuamtuam te kha dop sam ngut maw musically kha. Huai kha, huai lunglutna ka nei a. Neih leh lam sum leh pai zaw a thupi pen ka koih kei a. Ei lak, i mi leh sa te itna toh maw, ei lak a sep di chu tu leh tu dinmun a ka lunggulh pen. Leh Pathian hon sapna leh hi'n leh ka thei a. Pathian thu thu leh hi mai, Pathian hon sapna na leh hi mai. Tua na gen dan apat a world class music level produce theihna ding a i gam leh talent nei chih na muhdan ahi chu maw. Ahihleh music na study chiang ei Churachandpur chu district khat hi mai ua. Churachandpur lou a leh ei pau theite kha Christian hihna khong kum 100 khong a pha ta. I music level stagnant den hia ahihkeileh i music uh kha bangchi chi dia i ki renovate ahihkeileh improvise gige ki improve tou zel in hoih zaw sem a ki hih in na thei hia ahihkeileh masang lai apat i lasak dan te uh kibang vek siang bangchi na mu a i church uh. Ei lak kha, music lam a chu bang a tu leh tu dinmun a ka muhdan a kei neu a kipat khong a kipat leh tampi tak a development i nei ua maw. Music a sound a leng maw. A ging bang leh hong hoih lou mahmah ta tu chiangchiang dinmun a. La chu kisiam thei pen mah maw. Hilele, chi om ei ve. Hilele ma kisawn theilou maw. Stagnant water chi dan deuh khat a. I cha mun khat a i cha kikhawl de du khat in a ka mu a maw tulai tak dinmun kha. Maban la kisawn ut chiat hilele kisawn theilou. A bang a lampi di chih leh kithei tuanlou. Huai dan khat a muhna ka nei a maw. Huai pen kha lunglut huai ka sak mahmah hi. Okay. Tutan in Hiai dan a burden na neih leh, where do we get stuck? Bangchi next level di chih khong a solution na ngaihtuah thou hia? Hiai toh kisai kha, tampi extra mile i pai ngai a. Bangbang khong na suggest ut dia? Church ten tua i music culture apat next level lak theihna dingin suggestion leh idea na ngaihtuah om thou hia? Tua ei laka i kha a tangpi a hui pek a kipan a, i na zuih tou kha a tangpi a, la khong i phuah leh leh, la phuah toh kisai, composition toh kisai bang leh kha strophic form kichi in chin maw. Strophic form i chih chiang chu, verse 1, chorus, verse 2, kibang chet maw, verse 1 toh copy paste dan a cha pai suk in, verse 1 chorus, verse 2 chorus, verse 3 chorus, cha pai suk in. Huai kha strophic form huchi dan toh kisai khong bang leh, ettuak maw, ettuak ka chih chu, mi ten leu chu cha leh la tampi ana phuak tham uh maw. Huchi kawmkawm a leh min kha la leh ana develop tou. Huai bak a hymn toh kisai. Hymn bang leh, tua kei leh, choral conducting, tua major a ka na hih pen kha, ka recital a kha, hymn arrangement ahi a. La kha, hymn la lui ngen ahi a, huaite kha. Tulai a khovel pumpi a composer minthang taktak, Mary McDonald te, Dan Forrest te, Tom Fettke te loi, amau permission la a maw. Huchia kha, amau phalna a toh, i sak dia phalna maw. Kila in, a poimoh te kilei in, dollar a maw. Huaiziak a, huai kha, huchia kisin tou in. A tuam a, tulai contemporary style a ki arrange tou, a cappella khong a ki arrange tou, chih khong nalh pipi maw. Huchi khong a, ei laka leh, tuate khong leh, hih theih maw. Tulai a hymn te bang ei laka bang leh, thing lou ta, chi maw. Koi lak hiam a, gospel concert i chi a, music concert, praise and worship khong a va tel uh maw, khangthak te bang. Lunglut uh va lam uh nuam sa uh cha. Hileh, amau local church hong kik chiang, hong kik chiang ua kha, i biakna uh leh maw, i biakinn a biakna leh, huai a ka concert, praise worship kibang lou maw, nuam lou lua, thing lua, hong tum lai, dan leh maw, hong compare ta huai a, huaiziak a khangthak te bang leh sukha thei di maw. Music diktak a. Huai cha staff notation i chih kha tonic solfa kha i siam mahmah ta ua maw. Ei lak kha ki master mahmah ta, kithei mahmah ta. Tonic solfa kha staff notation, staff notation i theih ni dia tonic solfa kha foundation poimoh tak ahi a. Huai pen tonic solfa pen paihkhe di chihna hilou maw. Nawlkhin di chihna hilou. Huai based on tonic solfa kha kilam tou din, staff notation kha easy tak a man tou di maw. A ziak staff notation i sak theihna dia kha tonic solfa kha poimoh mahmah ahi a. Staff notation a kipat. Huai cha la pawl, rap dan toh kisai khong maw, la pawl. Huai lam a ka hih dan uh kha, a la hoihtak a analysis kibawl in chin. Choir conducting, conductor i leh kha, la hoihtak a analysis kibawl in. Bang ziak a hiai la ki compose a, a la thu in bang gen a maw. Koi mun tak a expression pe di, koi mun tak a interpret di chih khong. Hiai mun a sa ngai di, hiai mun a sa awl di cha. A composer ten la a gelh chiang ua kha, cha hiai mun a ngai di, hiai mun a awl di, hiai mun a zakai di, cha gelh sang in a om diam ei ve. Huai kha en conducting, conductor ten kha i zuih chetchet di. I zuih mangngilh ngeingei leh kha, hiai judges ten chi ni, hong en khe ten kha, thei mahmah uh maw. Huai mun na mangngilh maw, huai mun, huai mun chi mai. Huaiziak a, huai cha la i conduct dan bang leh, ei lam a te hoihlou chihna hilou. Ei leh ei a chu siam la tel maw. Hoihlou mahmah. Hiai tan i tung kipahhuai la tel. Hiai tu masa ten hiai tan na tonpih uh maw, na tonpih uh. Kipahhuai la tel. Hilele, hilele kon chi dia. Next step, next level a lut tou ding a maw. Kuapeuhmah kisa leh, ki open leh chih kha, kuapeuhmah ka nget nuam ahi a. Hileh kha, den chiang a, ei bang leh, tua Philippines ten, Philippines gam a bang ahi hoih mahmah tua, tulai a folk music khong maw. Amau traditional folk music te khong kha, amau hong notate thak un chin. Huai kha music siam te khong in hong notate thak un, arrangement khong bawl thak un, la pawl di khong a maw. Huchi khong a kha, a pu pa la te khong kha nalh pipi hong sa khia uh maw. Tulai a instrument bang leh chang tum lou in amau a kam mahmah uh kha, khuang khong bang leh chang tum ta uh maw cha. Hian chin, huaite kha, Ta for example a America ten, tulai taka America kha, South African music in a influence mahmah chi leng, ka gen khial din ka gingta kei a. Etsan din a, amau folk music kha, African folk music khong kha nal taka hong arrange un chin. America competition, choral competition khong kha nasa taka hong sa thei uh maw. Nal pipi hong suah thei uh maw. Huchi mah bang a ei en le, ei Southeast Asian mite chi ni. Huai bang a North East mite kon chi zaw dia. Naga te le hi thou. Naga te le huai khong pan ta ua maw. Tuna Naga te la tampi le ka u le ka sa kha ua. Folk music khong amau hoih takin a arrange tou ua. Doctoral program khong nei tian. Music doctor khong a zou tian maw. Huchia nal pipi a arrange tou un chin. Huai khong kisa. Filipino te khong le sa uh maw. Nam dangdang in le hon sakpih thei na ta kha en staff notation i zat ngai ta maw. Tua tonic solfa kha hoihlou chihna hilou. Tonic solfa le sin kawmkawm a kha staff notation hilou tou un ta. Huchi kei maw le ki backward lou di maw e. Tua non gen kha innovative ta church contemporary music le classic te kha combine dan le ahi deuh nia maw na gen dan kha. Huai kha i et chiang i unau Mizo te kha World Choir Championship a second, first khong a la om zel sek ua. Amau music te le i ngai le tulai a bang chei ro, chei chei chih te khong maw. Nidang lai i pu pa te music ta tulai contemporary ta tulai toh kituak ding a hon hih te uh kha khovel deng mahmah e chu. Ei le i church i dai le i music te uh kha i bangchi chi dia for certain years maw ki change khollou e chu. Huai kha how to make the church service lively. Hiai tungtang kha na ngaihtuah thou hia, khovel mun tuamtuam na study thou hia, hiai tungtang bang ana. Study tham kei ve. A ziak chu nak poimoh lua maw. Tulai a i music kha i theihna le i ki update uh ngai ta maw. Music a, delam a ka chih mah bang a, a bul a lut kei nawn le. Music kha skills ki nei lua maw, ei lou, hi lele. Huai a, tuna a skills neite, ability neite, kihilh kha zek le maw, hichi di, hichi di, hichi di. A lampi kihilh le, hong discover ziahziah di uh maw. Then sa, ei lou kha mi copy le kisiam in chin maw. Huai cha kum 3, kum 4, kum 5 bang a le, cha et theih tham dia maw. Hong bawl khe di, hong harmonize thei di maw. Hong arrange thei di maw. Hong tua pupa late toh gospel bang hong mix thei di maw. A thu pupa la kaih hi lele, a thu kha gospel maw. Cha nal pipi bang hong suah thei kha. Hong om pah di hi. Chi. Ok, tua i kihoulim kha technical thu ahi a. Thil dang i gen ma in conduct, church conduct kichi kha, there are people in the spotlight maw. Khawmpi bang om conduct pa hon zei deuh le chu nungakte bang star pah ngal lai chu. Huai kha undeniable facts ahi maw. Nang le conduct hichi dan a foreign degree tan pha va zil na hia le, what are the basic conductor khat hia le bang a basic requirement bang a theih di? Conductor hi le kha, a choir kha ei khut a kingai a. Huai cha pianist i nei a maw. Tua kei recital a pianist kha Sung Young Kim kichi Korea te ahi a maw, South Korea te. Huai kha Korea, musically a chu ei sang a educated zaw maw. Hi lele choir conductor a kichi kha, i kiletsakna lam hilou in a. Choir conductor a kichi kha respect petmah maw, regards petmah. I khut a thil kivai kisak thoh lou. Khe le kitat phal lou maw, khe tat chih le phal lou, i khut a kivai ven. I khut a hi dandan a sau hi mai maw. Khatveivei cha bang khau phan khong mah kibang maw. Ei lam a hi ngaihsutna dan a chu. Hi le khoi pen kha ki interpret ve. A ngaihna di mun a, a la composer, song composer in kha ana ngai khe di dan ngaihtuah ta le maw. Hiai dan a ka phuah hi'n chin, hiai dan ma sak diu hi. Hiai dan ma sak diu hi maw. Hiai mun a, musical term a, a ngaih di. Crescendo, decrescendo chihte maw. Huaite khong a zatna di tak a kizang ziahziah maw. Kizang. Huai cha pianist bang le, i cha, i hih kei le, i piak le, tu maw, i cha i chih le chu. I kam a gen lou i khut a maw. I sign le chu tum thei. Huchi kia, i mangngilh hiam bang hiam ai le tum lou diu. Chi chang a part tuamtuam tulai a, hiai polyphonic i chih. La pawlpi khong a maw. a kisak chiang a kha, part tuamtuam hong lut ve leh, etsakna dia Hallelujah chorus khong bang, soprano te'n hong sa, alto te'n hong sa nawn chia, hong kikhel khel ve leh maw, hong lut, a lut dan hong tuamtuam. Huaite khong mahleh, a poi, i hilh vek ngai. A lut di hun uh, a choir conductor in kha, cue vek di, amau cue chi uh maw a term kha. Cue vek di, i cue mangngilh leh sa lou hi mai. A sak lou di uh. Huai kha, i cut di bang leh, choir conductor in a cut leh chu, khawl uh hi mai maw. I vai dandan, i interpret dandan a kisa. Huaiziak a la bang leh, etsakna dia, hiai toh kisai kha, hong technical sim dia maw. La kha a kisak chiang a, a song composer in kha a compose dan hoihtak a analysis kibawl maw. Score marking khong kinei maw. Hiai mun lak haksa pen ei ve, hiai mun lak nuam pen ei ve. For example, Hallelujah chorus bang kizil dek hita. Hiai mun lak haksa, hiai a lai lak kha, hiai measure kipat hiai measure kha nuam deuh ei ve, hiai mun haksa. Haksatna mun penpen a kipan maw, chih khong. Huchia hileh kha kizou zungzung. Ni khat a, huchia ni khat a la, nitak khat a la khat zou di. La khat zil zou di chih dan a pai lou maw. Ni khat a la nga khong. Hilele section by section a kipai maw. Okay. Huchia, i zoh chia kizou khawm vek. This may be a little bit odd maw. Tammi khu odd bang maithei a, hilele na favorite la khat hon sa in a sak kawm in conduct hon hi inla tua chia a basic khat hon hilh thei diam? Can you show the demo right here on the spot with the singing the song maw? For example, let's say Hallelujah, huai la kha a sak toh conduct di ta leh chin, a demo bangchi pai dia, what are the basic? Kou bang music theilou te a dia maw. Huai toh kisai kha, tua conductor i hihna leh maw, a rules a, a hih didan, a pattern i theihsa vek uh hia maw en kha. One, two, three, four chia kipai vek hi ven maw tangpi a. Hileh huai khenkhatte bang leh one, two, three, four, one, two, three, four chia khong leh pai leh maw. Huai zoh chiang a, a complicate mahmah maw. A diktak in a. Hilele a tangpi a khenkhatte'n kha conductor a tuam dungzui a kha amau interpretation tuam chiat in chin. For example a, la slow, slow bang hita leh kon sak thoh hial kei dia. Huchia va hi chet theih ahi kei a maw. Okay. En, hilele ka gen nuam ahihleh music kha, conductor te'n kha i interpret in kha, interpretation kichi maw. Kei leh interpretation second year a kha, i choral MC2 a kha awards nih ka va la kha maw, huai leh best interpreter kichi a maw. Huai kha interpret dan kha chia, a hong hi khe zai dia leh kha. Chia i khut a maw ki hi, ki in a tuan bauhbauh dia leh kha. Amau sapte'n chu, i kei leh Western te'n chu syncopate chi uh maw. Syncopate a tuan letlet khong ngai leh chu, ei i khut a kituan sak mai maw. Chia kizil pen mah chi ding te. Amau leh hoihtak a hong hi lou maw. Hiai foreign degree na va neih masang Lamka sung a choir conduct idol taktak ahihkeileh someone who influence you maw, whom you look up to, na ngaihsan, na tungtun mahmah khong Lamka khua sung a om thou hia, namdang lak leh, ei mi lak leh? Lamka lak a ken leh kum bangzah hiam chu choir ka etkol khakna te khomkhom in a, kei leh kei leh in a ka na kizil a maw. Copy di chia etton di maw. Zil chih leh ka na nei tuan khol kei a maw. Ahi mi min Mizo te choir te kha a conductor te impressive thou hia na muh khak tan a? Mizo te a leh khenkhat a hoih om a hilele khenkhat kha interpret khalou maw. Okay. Huai chu kithei mahmah ve a zil mah i chia maw. Okay. Hiai in chu a la vai khalou maw. Ei lam te'n kha a tangpi a vai khalou. Negative criticism chu ka pe ut het kei hilele. Kon gen dia hi, ei lam kha music conducting a kha pattern kisiam maw. Pattern i hih di leh chu, a zil te'n pattern leh hoih lua maw. Hileh pattern bak a bang i chih chia kha music a pattern vai di thouthou i leh, soundtrack leh om maw. Soundtrack a om leh chu vai ngai lou maw, a soundtrack zuih di mai maw. Choir conductor a om phatuam lou bang sim maw. Chih khong le chu om maw. Tampite ngaihdan hi. Huchia a cappella khong hileh chu a vaitu khutang kinga hi ven maw deuh a. Amau vaidan na kisa hi ven. A pat hun, a tawp hun khong. Hileh le sound track hong om chia kha, a sound track kizui hita maw, a conductor pen kizui kha nawn lou sim. Chia. Huchia interpretation ka chih kha. Tua mi Zote a bang le, hoihlou chu hilou. Tampi hoih lua maw. Hileh le, tampite le, chia, vai suk mai uh. Amau nopsakna dan a maw vai suk mai uh. Interpret khalou, analysis bawl khalou maw. Okay. Hiai question kon dong dia, since you are one of the more well qualified maw, i gam sung a dia kha music thu houlimpih dia kha qualified omsun te loi na hi ua maw. Mizo music toh Burma lamte music ei Lamka bangchi na kikhia? Hiai toh kisai kha, ken ka na ngaihkhiakna dan maw. Mizote a le music lam a chu a changkang mahmah ua maw. Changkang mahmah music. For example, Betsy Choir chihte khong bang maw, world class mahmah. Huai chia choir championship a kha amau kha international level a nih vei thum vei prize la thei hi ua maw. Hiai toh kisai a amau kha Mizote kha ana changkang mahmah ua, musically a maw. Huai chiang a Mizote sang a changkang ka sak zaw kha Nagate maw. Nagate le changkang mahmah ua, a ziak chu. Huai a ka lawmte bang khenkhatte ka dot chiang a, nou church a staff rotation ngen a la sa maw. Himkhawm maw. Chia, hi ni ua kipat a maw. Kisim tou. Tuaite de chu ana man tou hi mai hileh le ei lak a kha tonic solfa kizat ziak a tampite'n kizil kithei khalou maw. Ana familiar lou. I tua unau Mizote lak a le solfa thang mahmah hileh le, tua mun tuam gam tuam a amau le lut nak un chin maw. Paikhia tam un chin. Music zil le tam un chin. Huaite kha ten le tampi amau Mizo gam a influence din ka ngaihtuah. Tua bang string instrument khong maw he. Orchestra hi zou nai kei leh le maw. String instruments ka chih chiang a, violin khong, cello khong maw. Huchia kha hong zil tou tou maw, flute khong, a tuamtuam, clarinet khong, hong introduce thei tou chia. Neu chikchik hon kipan tou pah tou un ka thei, ken le maw ka muhdan in a. I music a technical in gen nawn kei dia, music as a business, a industry maw. Vai gam a kum tampi ka na om kha ta, North East a basic tum thei vek ten le music class hon le mi rush mahmah mai a, hiai kha sum muhna hoih mahmah mai a maw. Hiai kha ei miten huai level tan a i potential toh zang nailou na sa thou hia? Huai chu ka agree mahmah maw ken le. Bangzah kei deuh chih le ken le ka na ngaihtuah nak mahmah maw. Kei mimawl ngaihdan a hong kom ta leng maw. A music is chu kisiam, a culture maw. For example, ball i piak a le North East te chu vaite academy a om sa le kisiam zaw chu. Mate bang gen na ua, hun nei khempeuh guitar tum thei, a culture kha na thuk mahmah. Hilele, professional level a mi tan studio hong ding, mi hilh thei ding tan a kha, huai tan kha ki aim kha en lou, IAS ngen kichi gige mai maw. Hiai kha, i culture a hiai, i talent nei uh i zak lou te lak a khat na mu hia? Ei lak kha dena ka chih mah bang a maw. Music talented pipi, siam pipi ki om ahi ve. Mite tum bangbang tum thei. Hilele, min kha music kha ri tu ahi ve. Ri tu ka chih chiang a, a gelh pen staff notation en uh ahi ve, ri tu maw. Hilele, ei lam ten kha kingaikhia maw. Huai kha hi'n ka thei a maw, kilamdanna. Music pen, etsakna dia, miten bangchidan a professional taka tum thei uh hiam i chih leh. Miten a zak dandan a, ei lam kha mi 10 khong om ta leh. Khatvei music tum khawm ni chi'n a, tum khawm la kibangbang, la kibangbang, la kibang khat bang tum khawm ni chi ta leh, kitum khawm theilou di. A ziak chu i kizat pen a ki maw, i zatte tuam chiat maw. I theihdan pen tuam vek. Khat in huai mun a, A minor a zat lai a khat in a C zang chia maw, major minor maimai leh kibuai. Hilele, hoih chu hoih veve maw. Ahia, gamdang a tua na chih dan a gamdang khong a leh zat theih di tam a tam, talented mi kihau ahia en kha i gam a. Piang leh piang thamtham. Hilele, chih mah bang a music lam a educated maw, ana ki om lou ziak a. Degree holder khong ana om lou ziak a maw. Huai chiang a staff notation zilna kichian tak maw. Systematic tak a music zilna ana om khak lou ziak. Ai di aw chih kha ka lungsim a mah. A ziak chu, khenkhatte gen ka na zak bang le. Tua mi khenkhat Lamka musician siam, music siam mahmah i chihte khong. Tua koi lak hiam Delhi, Bangalore khong a, five star hotel khong a, la sa di, i chi ahihkeileh music tum dia a zot chiang a, a la tum theih sa uh chu, a tum chiang a chu nak siam lou maw. Hilele, note a piece a piak chiang a hiai hong tum di le maw. Chi chiang a kibuai mai maw. Huai kha i disqualify na uh hi'n ka thei a maw. Huaiziakin a neuchik, music kha upgrade ni maw. Upgrade ni, min kha Southeast Asian countries a le tamzaw in kha staff notation zang ta uh hi maw. Okay. Ei le, Lamka mite'n le chi ni. Music skills nei talented siam mahmah te'n le. Hiai question blunt deuh in kon dong dia maw. I church music i toh i love song te kua khangtou zaw a? Ei lamte kha music skills kha kinei mahmah in chin. Hileh gamdang a i zat theihlouhna ziak kha reason kha. Kon ngaihtuah tuah chiang kha. I music kha siam lou tel hi na zen pi. A zil di bang tak a kizil kha lou maw. Okay. Ability chu kinei i basic foundation dik lou. I basic foundation kha dik zou lou. Min staff notation tulai a, khovel a a kizang a language hi mai ve maw staff notation kha. A ziak a mi toh i sak khawm theih di, mi toh i play khawm theih di, mi toh i tum khawm theih dia. Chu mi theih bangbang en le ve theih ngai maw. A ziak a majority in a zat staff notation a i ziakin a. Tun a ei len khangthak te'n le, ei kha lunglut di zil di maw. Ei le, tena i chi mah business maw, lam a lunglut dia dia le kha. Na sum tampi lou theihna maw, tampi kizatna di om ahi, opportunity tam a tam ahi maw. Huai chiang a ei gam bang a le, khovel a, i chi a hong khangtou zel a maw, hong develop tou zel din chin, school tengteng bang in le, den chiang music education khong ngai poimoh di uh ahi a. Tua ka omna lam khong a, khangnoute bang, khangnou ka chi cha, naupangte bangin, u le u lou a zil uh hi mai maw. Part of the course. A subject uh om maw. Huai kha violin khong, school a kai zoh chiang kha hong kik un chin, cycle khong a hong tuang un chin, koi a pai de kei chi chiang a. Ai, piano class la di, violin class la di, chia maw. Kuan uh, mi uh chia. Education a dia kha hoih hoih in chin maw music kha. Huai kha nu le pa te'n ei gam a le thei dekdek ta. Huai kha tampi te le thei lele, khosakna in le zir lou le mai thei. Hileh hong hoih tou zel din a lamen le. I omna gam uh hi India hi a. India gam sung a ei Christian in hi khak ziak Western music hon influence mahmah mai a maw. Huaiziak kha i church uh, i brought up na te uh kha i et a leh, naupang khat kum 20 hi chia kha Sunday teng a la sak te, weekdays a la sak te kha tam mahmah a. Huaiziak kha voice maw, la sak chih khong mainland India te toh kitia chu a siam lou pen leh amau a siam pen toh kibang phial maw. A professional level en kei a average a en in. Hiai kha Hindi a pau leh Saregama khong leh hoih teng kihih tou lai leh Indian Idol ahi kha competition tuamtuam, the biggest industry, Bollywood khong a bang maw, breakthrough neih theihna di chance um thou na sa hia bang a na ngaihdan hiai? Ei lamte kha la siam mahmah den la, i chi mah bang maw, skills nei i chiang in a ability leh kinei, huchitan khop a commitment nei khong i om leh kha, hithei mahmah din ka ngaihtuah a maw. A ziak chu Indian classical i chih kha, tangpi a, hiai melisma kichi in chin musical term a. Melisma i chih chiang a, cha a kawite maw, kawi cha, cha a kawite, huaite kha, melisma kichi in chin huaite kha, a bik tak a vaite bang siam mahmah maw. Huaite kha tua Western music a leh maw. Poi a poimoh na hi ve. Huaite kha tampi hiai Handel Messiah te a khong i sak khak chiang maw. Huai chiang maw huaite sa thei dia kha well trained uh maw. Well trained ka chih chiang a, vocalization kichi maw. Vocal bangchi kou leh nasatakin ka hih ua. La pawl ka sin ma ua kha vocalization hoih tak a kinei masa ve. Huai chiang a vocalization na chi uh. Vocalization ka chi uh kha, i la i zil ma a maw. I vocal pen kha. Bang hiai la toh kisai sa di i hih leh, hichia sak di. Chia hoihtak a conductor ten bang hon gen uh hi ven maw. Teacher ten hon gen uh, professor ten hon gen uh hi ven. Huaiziak a i kam kha hiai zah a kat di maw. Chia i aw pen kha i gol a sak lou di, i gil a kipat sak di chih khong maw. Huai chiang hiai mun a hu lak di, hiai mun a lak lou di. Hiai pai sak di chih khong. Huai chiang i aw pen hiai la sa di i leh, hichia hih ngai ve, hichia hih ngai ve chia maw. A pai di dan om vek in. Huai kha detail tak a, hoihtak a practical hong hilh uh maw. Huchia vocalization kinei in chin. For example a, chin a kituamtuam a gih in. Huai kha a sang. Aw la la su sang tou hiai hiai, kal nawn chiang a tu kal a hiai teng zou. Ai, a kal nawn chiang a, huai sang a, ki khat sang zaw a hih tou zel maw chia. Sang pipi zou thei uh maw. Huai chiang a, hiai melisma ka chih ding a, a koi te maw. Huaite khong bang leh, huai chia tremolo, hiai oih dan toh kisai khong bang leh, chia kizil ei ve maw. Ei lamte bang leh, huai dan a hoihtak in a, well trained hi leh maw. Sin leh, sin nuam ding, zil nuam ding maw. Hoihtak in hi leh. Huai leh Biak, nang leh music sangtak zil na hi a, hiai question kon dong ia, i classical, hilou, traditional leh contemporary music te kuan na ngaisang zaw a? Hiai toh kisai kha chin kon dong dia. Ken ahihleh traditional hymns ana khang khe tou ka hi a maw. Huaiziak in traditional, all traditional hymns mah ngaisang huai ka sa. Huchi kawmkawm in a music zil a ki ziak in a, ki update tou zel leh poimoh ei na hi, all traditional hymns te pen tulai a khovel pumpi a church setting a maw. Composer minthang taktak te, Dan Forrest te, Mary MacDonald te, huaite khong in hymn tulai a khangthak te hon sukkhak theihna ding a old hymns te kha contemporary version a hon arrange thak te uh bang leh hoih thei petmah hi maw. Huaite bang leh, khangthak ten kha YouTube khong bang leh khenkhat a om dia, ngai in a, ei lam a leh bangchidan hiam khat a skills, ability neite bang in maw, develop theih dan bang leh om dia hi. Chih kha kon gen a, kei ngaisang ahihleh, hymns mah ka ngaisang. A ziak chu, ngaisang huai ka sak ziak in maw. Kipahhuai mahmah in hiai dan hun hoih non piak ziak in Biak, na career leh na ministry Pathian in hon gualzawl zel hen la, i gam sung a dia music next level a polut tu na hun hih theihna ding in seminar ahihkeileh i music lam a nasatak a non kipiak tou zel ding deihsakna. Na talent kha church khat chauh in lawkpih lou a, a tam thei pen a bangchibang lawkpih thei ding hiam chih kha hon ngaihtuah ding in deihsakna kon lan ngal ahi. Weekend Horn, Hornbill Weekend entute khempeuh tuni'n houlimna ngainom huai tak leh khamkhop lou in music tungtang i houlim ta ua. Tuni hi a hun limit ziak in a i saupi kigen thei kei a. We'll be looking forward next episode. Next episode leh a om thei ding a leh ki en tou zel lai ding ahi a. Tuni a ding in hiai tan i hun sawt phot dia. Tuni a na host Sumang Taithul, Hornbill Digital Cable Network, tuni a ding in sign out phot ding ahi.